belakangnya hambai sini pula sini hani bubakra pula pipeline hamzak ma tei sini social media joto IT cell dognobu hambai ma ya phare tei sini edisi hafang ni sakthar mumbai tei sini killa sabjunal ni sakthar mumbai tei bisini killa block committee YTF by sakthar jak ini free drinking water distribution sini khayani thangai tongo mangnang tui bagani thangai tongo South Boromura BC amsaini dagbari kami tei tentai tei lailak tei nokoli tei kolsi o 200 family wasung sini tui bagani thangai tongo sini aro tau pei tongo prai 1500 liter hai tongo sini aro sini edisi afang saktarmani baising jotno tabok je sini tiprasa masaya manuya crisis tei season sung bono sini YTF bai ronani thangai tongo oro sini logewo tongo sini sabjunal ni chairman sir tei sini YTF ni block committee ni president tei sini secretary tei sini regional ni joto YTF bubagrani warriors sok jotno tabok reading laija jotno tabok thangai sini tiprasa rogno sung kobang si khamai afane isi sa borongno je sungma sak sung khalainani thangai tongo haini bagai hasteni lukurogno mono kok sarnani musugo paithago haidi sung joto thansangai bubagrano yak pholok layano joto sung bubagrano joraro layano tabok busini amsayo sini tiprasani angkoro tui kurei tui kahama nungya herang kirei karen kurei lama kahang kurei ngui tongkho borongno sung tebu je mansak sini YTF ni sakthar mungbai sung borongno tebu subawano tebu bagrani thansawo jottono Aibai jadi hasteni lukurogno o kisisa kok besar mengkisarini ini press release no arano kokpai nogoman kana tei baglai tongo dagbari tor bormura kota lo yasan kota to kota lo yasan gade kota free drinking water nogoman kana mai kena tabuk na sung help khailai tongo YTF team song nogoman kana mangkhiya nogoman kana tei